Madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Paracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. At sa 29 kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Don Cabrillas. Tuman sa transmitter si Chief Pest si Jimmy Guanzon. Malumlum an kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero mayo man pong raot nin panahon. Sabi ka na pag-asa DOST. Epekto sa ninikan share line. Ano man po na sa indong pinagigibong niya na pagkaldaw na brown out na naman. Courtesy of National Grid Corporation of the Philippines, maghapon patinggayo. Ano na yan, dahil nabagang hotahot, ang paboro brownout man kan NGCP. Ano na daw sa nanpigpa para giribo kan NGCP sa mga linya nin kuryente digdi sa riyon kan Bicol. Kapig pa para piripit na ang mga wire. Ay, pambihira. Maski mayo managayong makusog na doros na naglamasa digdi po sa ibang parte kan Camarines Sur. Lalong-lalo na digdi sa Rinconada area. Pero may bagang apektado ang linya kan NGCP. Pasiring sa mga kasureko. Ano ang nangyayari? Sige na sa nabagaan mga pakarhay. Pero perming may diferensyan in GCP digdi po sa Luzon, sa Southern Luzon. Tinatiming pati kung minsan arog ngunyan na busy pa ang mga tao ta aldaw pa nin trabaho. Kumbaga konso rin sumay mga laog pa sa opisina, pang pribado, pang publiko. Tiniming man ka na NGCP na i-brown out. Dakulang perwisyo ni sa mga negosyante, sa tuyang mga kababayan. Philippines Cebol MLBB Women's Team na nag-secured kan sa indang silver medal after a hard-fought battle against Indonesia in the finals of the 2024 Asian Sports Games held in Bangkok, Thailand. Climbing all the way from the lower bracket, the team managed to keep the final series tied after 4 matches. However, Indonesia's top players stepped up in the last 2 games to claim the championship title. Pero dawaro kan, congratulations pa man giraray sa grupo kan Cebol. Na Cebol sana so pagiging championship. Naning makakuha kan pinaka dakulang unra. Pero daw araw kan, better luck next time.
Ano, nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Salamat karon ng pili. Si Karundangatan ay pambira. Mayo ka digdi sa punbok. Ako sa Marikanda may kan na programa. So sa mga nito yaman ang tutuyang dugang na informasyon dunyan sa rong pampaserong jeep buminanda sa sarong na shop duman sa City. Pinakarado kan sarong pampaserong jeep ang sarong barber shop duman sa Barangay Rawis, Legazpi City. Kan sarong aga sa inisyal na informasyon papuli naputa sa buyuan ang jeep kan mawala preno ang driver kani kaya buminangga sa sinambit naman na barber shop salbado naman ang driver kan jeep mientras mayo naman na i-report na ipapang nalugadan sa aksidente. Mientras tanto padapos ang pagpaabot ni Tabang Ganggabos at Biyak ang Catanduanes sa mga isla sa probinsya kabali naman ang Palumbanes Island nasa 31 food packs ang pinagatot sa isla na sa rupaman sa labi-labing nagkararaot o tinamaan kan Super Typhoon Betito. Pinagsiguro naman kan PLGU Catanduanes makakabot maging sa Sararit kasi Rayo Isla ang tabang kan gobyerno sa mga apektado kan bagyo. Yan na muna ang dugang natong informasyon sa lahat lokal sa Barkada Karonda. John Van Oliva, reporting. Salamat Karundang Atan sa mga dugang mong informasyon. Oy, happy birthday palan kay Consyal Buboy Villanueva Jr. kan siyudad po nin Iriga. Asin man kay Consyal Enrico Dangkalan dyan po sa Banwaan kan Batuka Marinisur. Nagsiselebrar sinda kan sa indang mga kumpleanyo. Man sa Banwaan ka na tigaon ka Marinisur, tinatawaan na sa nanin kinsing aldaw na palugit ang aning makapag-comply ang pitong negosyo sa Banwaan ka na tigaon matapos na ma-issuean in show cause order kan Social Security System dahilan sa naging pagbalga. Sigun ki Regional Communication Officer Queenie Joy Agsaw sa Malaya, dawa nga ni nag-agi sa mga kalamidad dahil man inidahilan na sinday dapat palampason lalo na ta puon pa ka na pagbukas kan mga negosyong ini tulong pod house, eatery, paint supplies, bakery, general merchandise, driving school asin dahil pa inirestrado sa opisina magin ang mga empleyado iyon dahil reported. Kamautan kan nasambit ng aksyon na pinanginutan ninda Maria Teresa D. Amador, Acting Assistant Head kana Social Security System duman sa Goa Service Office, asin man Attorney Melanie F. Santiago, Corporate Executive Officer 2, Employer Delinquency Monitoring Department Designated, Attorney of SSS Bicol, Legal Department Nono M. Santiago III, Corporate Executive Officer the second, Accounts Management Section, SSS Naga Branch, asin daiman magpasupog sa mga employer bagkos matabangan na sinda dahilan sa indang obligasyon. Ini an magrehistro sa ngunyan, iyon dain na nag-abot pa sa legal office magpadaranin demand letter o an makasuhan pa na posibleng maipasara pa ang negosyo. Dagdag pa kan opisyal, napaka-importante na rehistrado ang mga empleyado sa nasambit ng opisina bilang simbag o bilang tabang na makaabil ka na programa arog na kasanakan calamity loan, salary loan, asin iba pa. Paninimbagan man kaya ini kan mga employer lalo na kung nangangaipo ang mga empleyado.
Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat kami karon ng Philip. Umiyamanaan sa tuyang dugang na bareta, ipinaglansar ang kamera i-representante sa programang Tabang Bicol, Tindog, Oragon na magdadonate ako ng tabang sa mga residentes kan Bicol na naapagkaran ng mga nakalihis na bagyo. Sa pamamayuman ni Speaker Martin Romualdez, nasa 150,000 na beneficiaryo sa regiyon ang nakatalaan na makaresibili ng haros 850 milyones de pesos na kantidad ng tabang na kinababalayan ng food bank sa Limansa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Suportang financial sa paikan Integrated Shelter Assistance Program o ang ITSAP kan Department of Human Settlements and Urban Development DHSUD as in ang DSWD's Assistance to Individuals in Crisis Situation AIX na programa. Duman sa Katanduanes ang mga kaharuhan na labi-labing na apatran ng Super Typhoon dito maritituman din housing kit sa Irarom dan Housing Materials and Essentials Program sa 950 residentes na nawaran ng harong o nakamati ng labi-labing pagkar na 8 na pangarong kay naman sa kada kit ang mga yero plywood ko palamber at man mga pako na nagkataong dalan para man sa mga beneficiary na punan ang giraray pagtugtog ng mga harong tulos-tulos sa pinagkito na aktibidad duman sa Ibalong Center for Recreation duman sa Legazpi City and Wellness. Sinabi naman ni Romualdez na ang mga nagkakasarong pagpuporsigir sa pagpatuto ni na magiging puso at man espiritu kan bayanihan kan sambayan ng Pilipino. Ipinagtugan naman ni Romualdez na ang inisyatiba bako sa napagkataon ni relief goods o kaya suportang financial goods at papahiligman ng pakikisumaro at man pakikidumamay. Sinabi naman niko na pinagtukan niya si Romualdez ang mga planong simbakan ang mga paon o tulad pagbaha sa Bicol Region sa pagilin na pagpuproponer ng pagtutugtog ng mga water impounding facility sa mga panginot na lugar na madaling bahaon na mapapaglian sa pagbaha sa panahon ng tag-uran at mag-service sistema kan irigasyon sa panahon kan tag-alang. Pinagsabi naman o pinagpaing naman niko na ang programang Tamang Bicol Tindog Oragon sarong pagpupursigir ng suportaran ang pagbawi atin man pagkusuwag ng regiyon ng Bicol atin giraray pagtibayon ang sindang promesa sa pagsuporta sa kapwa sa tulos-tulos atin man panhaluyan ang mga lakdang para man sa pagiging salvado atin pagkusuwag ng regiyon na matindi nagtagama man ang kamara ng 24 truck na nagkakasila o ikiwatin mga laag na bagas at hindi pa pang supply ng ayuda para man maintod sa mga apektadong presidente at Super Typhoon na pinag-sapo kan region. Dugang na barata sa nadulukan kabarkada ng Ronda, John Canoliva, reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dagdag mong barata sa lado lokal. Nagdara po yan sa oras na 16 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Hoy, dyan man pala sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Ngunya na pagka-aldaw, gigibuhon man na Caferte Medical Mission. Kaya sa mga gustong mag-avail dyan sa may patio kana simbahan kana Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga. Yaw na po dyan ang grupo kana Caferte Medical Mission. Mga gustong magpa-check up, gustong mangga vitamins, mangga bulong, magpasiring na sana po kamo dyan sa simbahan. Padagos man ngunyan sa pagsasagibon and enforcement operation ang Land Transportation Office Bicol sa manibaybang tinampo digdi sa rehiyon. Pinagasagibo ang enforcement operation duman sa libuton siyudad kan Naga kung saan nasa 16 nadakop na may pagbalga
Saro digdi ang nakumpiskar ang temporary driver's license. 13 ang nakumpiskar man ang lisensya, motorsiklo asin duwang license plates. Nasa 37 nga TOPs man ang pinag-isyo sa 42 na pagbalga sa sinagibong operasyon sa Tagas Daraga Albay asin Piot, Sorsogon City. Nasa 40 na kumpiskar, 31 ang lisensya, 2 motorsiklo, 5 license plates asin 2 TDLs. Nasa 11 man na nagbalga na nadakop duman sa Tambo, Pamplona, Camarines Sur, kung saan 10 driver's license ang nakumpiskar asin sarong plate. May 24 man na pagbalga na nailista sa South Centro asin Impig Sipukot, Camarines Sur. Kung saan 21 driver's license ang nakumpiskar asin 2 ang kusang pinagsuko ang license plates asin saro ang na-impound na motorsiklo. Kamautan kan operasyon na magin higot na maipautob ang mga regulasyon sa trapiko asin siguraduhon ang kaligtasan sa tinampo kan mga motorista asin biyahero. Kasunod naman sa mandato kan Department of Transportation, DOTR, asin man kan Land Transportation Office, LTO digdi sa Bicol. O yaman ang komento kan sa tuyang mga kababayan digdi sa bagay ni ini. Tirahon manindo ang mga four wheels kaya kadalasan unregistered sinda, pambihira. Dapat igwaman record kan koleksyon. Hugutan ang budget ay pambira. Sain man kaya napapaduman ang mga itinutubos kan mga nadadakop. Kamauutan sa naman na magkakwarta ba kung serbisyo ay pambihira talaga. Ulog tulak yan, permi na lang motor. White van man, tirahon nindo. Mayo na naman kaya budget ang Regional Office 5 ka na LTO dito sa Bicol sa kama Pasko kay Puan magdisponer saan sain ka pa may dilensya ka na may sweldo pa sin bonus ka pa ay pamira nagray na ngod. Sabi man kay ning saro for sa naman motor ana kaya kan LTO ang mga balasubas na mga darakulang lulunadan da ininda madakop-dakop. May temporary driver's license palan. Una ko temporary plate sa naman. Itong may mga camera pa kan lulunadan as in tricycle. Yan po ang mga komento kan mga motorista dapit sa pandadakop kan ng Transportation Office tigdi po sa riyon ka na Bicol. Sa bagay kung maobserbaran mo kaya ang kadakol na pinapara kadakli mga motorsiklo. Dapat pati ang mga four wheels rikisahon man yan kan Land Transportation Office. Milita four wheels ha daw. Ano iba dyan? Mayo na talagang violation. Kaya makahinanakit mambagat ang mga two wheels na nintirong pigpaparainitan at ang kunsuaren pasula ka mga tios. Ang mga two wheels ang kadakli dyan, mga tios man ang naggagamit. Pero nasa naman duman sa mga motorsiklo talagang mga pangharabas. Darakulaan gulong, darakulaan makina, talagang mga may kaya, nagagaramit kayan. Pero yung mga pinggo-pinggo sa naman na motorsiklo, ano ba nga na, kung minsan karag-karag na baga. Pinagkakayod pa, pinagbabiyahe pa. Tapos kung natutuklo pa, ay talagang masakit ang pagbalokat kan mga ini. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Sa
Sabi nga ni kan, pit maluan pandadakop na ni kan LTO. Hindi may mga amigo man kitang LTO chief na may konsiderasyon man kumpara sa iba. Arog dyan sa, ano yan, chief kan LTO dyan sa Ligao City, sa probinsya kan Albay. Distrikto, pagsala, pero pag abot sa konsiderasyon, tinatawan manggiraray ang mga motorista. Kumbaga, ba po kaya nagsusunod sa naman sa indang trabaho. Siyempre, alangan man na may mandato ang DOTR national. Dahil sunod doon, ang masakit pati, tapig kukutahan pala ng LTO. Hamak mong sa sarong bulan, dapat makaris kanin 5 milyones na koleksyon. Ay bakong basta-basta yan. Yan po ang nakuha niya tong informasyon sa sarong LTO chief digdi po sa rehiyon kan Bicol. Ay hirak man kung paano pa lang kung dahil makakuta. Kaya minsan dipisil man sa parte po kan trabaho kan mga LTO officer. Kung narog kan panahon itong kampanya laban sa illegal droga, may premyo makatokhang. Sakit ya kay ito takadakol man nagkakaturumbang mga Pilipino. So Chinese, mayo lamang ba itong nasampulan? Na ngaya nadangog mo tinurokhang ng mga Chinese drug lord. Ingon yan, ang dipisil po sa tuyang gobyerno, tagaro gusto ng tukhangon si Presidente Bongbong Marcos Jr. Tapos si, First Lady Lisa Araneta Marcos. Saka si Speaker Romualdez. Ay, ano ng gobyerno tayo ni? Pero ang gusto naman pating manukhang ang Vice President ka na Pilipinas. Si Vice President Sara Duterte. Masakit na pag-arog po kay ng gobyerno ta. Kumbaga, embes na magtarabangan, pakarhayon ang mga programa kan sa tuyang gobyerno. Nilugod ang mga pamayote, yung mga pauyam. Sabi nga ni kanibang nakaulay ko, ay maayo na nga ang Pilipinas. Arog na talaga ang sistema kan paggogobyerno. Kawawang nila lang mga Pinoy. Luwas ka ni Pinoy, Pinoy ako. Dapat asikasuhon po ang pagserbisyo ninda sa tuyang mga kababayan ng mga Pilipino. Bakong kung ano-ano ang mga naisipan, magparadiringkilan dyan sa Kongreso, sa Senado. Lalong-lalo na ang mga leader niya to. Paano kitang makakakuhanin tamang direksyon sa paggogoberno digdi sa Pilipinas na mismong ang mga haralangkaw na opisyal kana gobyerno yun ang mga sigan kung ano-anong mga kontrobersiya na daiman na dapat pagtuunanin pansin. Lugod ang mga inaatuman ang magpagulo digdi sa tuyang nasyon. Darasa na kansendang mga ambisyon sa politika. Tapos yung mga agit-agitan man, mga suportadores, di naman mga nagtiin. Taro nga na digdi sa nakakapa, kumbaga gagatong. Hindi
po mga agit-agitan ng mga suportadores kana mga darakulang politiko digdi sa satuyang nasyon. Sa kundeman yan mga magpara sulsol, at ang aning may marites na igwapang Marisol. Iyo po yan ang nakakaraot dyan sa mga taong ini. Itong mga parasulsol, para marites, kaya arog po kayan ang nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Tapos, igwa po mga naghahapot, dapit digdi sa Waras Bridge, dyan sa San Agustin, digdi po sa Ciudad Canirga. An mga tulay, subuot kan panahon in Espanyol, iyo an susumpay sa pagultanan kan duwang munisipyo, asin ini an inaapod na puente, asin kung hahalion an ilusyon o agom pasiring sa ibang banwaan para maganap buhay, mawalat ang babae sa puro kantulay. Tanganing ihatod ang sa indang iniirog na naghihibi sa kamunduan. Delanta mawalat siya o mararayo sa iyang iniirog. Nakulma na naghahapot kung anong nangyari. Madaling naraot ang nasambit ng tulay na nagsusumpay sa Ciudad Canirga sin munisipyo kan Baaw. Hoya po an istorya kan tulay kan Waras dyan sa San Agustin. An Waras Bridge pinaggibo kan panahon kan mga Amerikano sa pamamayo ni Governor General William Cameron Forbes kan 1913. Bago pa siya pinagribayan ni Governor General Joseph Grew, asin natapos kan 1914 kasabay kan sarupang tulay sa Iriga, asin inian Barit Bridge sa Barangay Santiago digdiman giraray sa naunang bita ng syudad. Ang mga Amerikano iyon enot na naggebo kan mga konkretong dalan sa enterong Pilipinas, asin inian senda pinunduhan tanganing mapadalian pag babiyahe. Pasiring duman sa indang mga dudumanan. Na magin na madali sa enterong nasyon sa paagigan public works o sa panahon ngunyan ininan inaapod na Department of Public Works and Highways. Sa kahaluyan kan panahon ang nasambit ng tulay iyo ana dakulang tabang sa namamanwaan, asin ini naraot pagkalipas na yun centuries na taon. Dahilan tamayo man na ilista na ini ang pinaggibo liwat dapat pinakarhay pag ini ang may raot, asin sa kahaluyan kan panahon ang mga bakal digdian kinakana kan simento o nalapa na kaya arog na kaito ang pagka-dismayo kan mga namamanwaan na nakahiling sa tulay na nagbagsak. Ang sarong tulay o establishmento anday pwedeng gabaon kung ini ang pinagsasabing cultural properties o cultural heritage dahil ini ang may kaakibat na kaso o paninimbagan sigun sa Akta Republika 10066 o National Cultural Heritage Act kana Philippine Registry of Cultural Property o ining PRECOP. Sabi ko man nga ni, so Pawili Bridge nga ni, duman sa Banwan kan bula, pinagribayan, so tulay kan DPWH na wara pa sa mga durabling bakal, mayuman kinasuhan. Ay, pambihira. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Amcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado?
Igadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 42 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Hoy, belated happy fiesta pala dyan sa La Medalla, digdi po sa siyudad kan Iriga. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87?
Siyertuman kan Department of Justice na imamantinir na malinig asin mayong bahid nin politikaan magiging investigasyon sa mga extrajudicial killings kan nakaaging administrasyon. Sa sarong entrevista, nagtaunin asigurasyon si Justice Undersecretary J.C. Andres na igwanin tsansa na mag-atindir si dating Presidente Rodrigo Duterte sa gigibo na investigasyon kan sa indang liderato manungod sa AGK kan sa indang administrasyon hulita sinasabing due process compliance ang sa iyang pag-atindir. Dugang pa ni Andres na dai niya ini sinabi hulita maot sa nakaining ipapod sa ahensya si dating Presidente Duterte alagad obligasyon subuot na tawan ininin pagkakataon na maipahayag an sa iyang kaisipan manunungod sa siring na isyo. Sinasabi man na mayong ibang agenda ng investigasyon kundi ipahiling ang limitasyon kan lay kan nasyon asin ipahiling na no one's above the law. Ang bibilugo na task force papanginutan kan Office of the Secretary of Justice Prosecution Staff na pamayuhan kan Senior Assistant State Prosecutor asin kan Regional Prosecutor kay baan siyam na miyembro gikan sa National Prosecution Service. Mientras tanto, anot nang nasambitan kan DOJ na posibleng nasa erarom kan Republic Act No. 9851 o mas midbid como Law on Crimes Against Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes of Humanity. Lado international man kita, liwat na pigbasura ka na huwes an apilar ka na singer na si Sen Dedicoms na makapagpiyansa ini. Ini na pantulong beses na sa yumahan kan korte na sambitan ng heret kan kampo ka na singer mantang pigahalat an pagdangog sa mga kasong sex trafficking asin man racketeering conspiracy. Pahayag man ni Judge sa Aaron Sobraminyan na ang desisyon matapos ang pigsagibong pagnangog kan nakalis na simana kung sain sa iyang pigpartisiparan tanganing makahanap nin mga potential na options asin pag-question sa aligasyon ka na prosecutors. Saysay pa man sa desisyon kan huwes na malinaw na nahiling kan korte sinsindaan na kumbinser na mayong kondisyon o kombinasyon kan kondisyon na masisierto ang kaligtasan kan komunidad. Antang nakatalaan man na ilunsar kan Department of Industry and Free Trade Agreement o ining FTE portal. Obheto kay ni ang tanganing tabangan ang mga lokal na negosyante na samantalahon ang magayon na oportunidad sa pagnenegosyo sa nasyon. Basado sa Philippine Exporters Confederation Incorporation and Information Portal, ang magtataon in comprehensive set ng resources sharing kan kopya kan mga kasunduan, exports guides sin iba pa. Uli digdi mapapadali na madara sa ibang nasyon ang mga lokal na produkto. Ini ang magayon na programa kana Department of Trade and Industry digdi po sa satuyang nasyon.
Tuman sa report ang Manawag Police Station, nangyari ang insidente po o menos alas 8 nin aga ka na nagtalikod na Martes. Entras na nakasakay sa trimobile, papulinan mag-agom biktima ka na sindayuan badilyon kan mga suspect bago naghali sa lugar gamit ang motorsiklo. Nabistuan na biktima na si Virginia Abarcar, 57 anyos na edad, nagsapo nin tama nin bala sa iyang payo asin hawak. Na-recover man ang 45 na firearm hali sa eksena ka na krimen. Nadakop man na saro sa mga suspect alagad, nigaran man ang mga akusasyon sa iya. Pinagtutubudan na agawanin dagaan posibleng dahilan ka na pagbadil sa mga biktima. Nagahalat man ang mga otoridad ng autopsy report tanganing masiguro ang kasong isasampa sa mga sospitsado. Sa Metro Manila, pinagdeklaraman ka na Bureau of Fire Protection na under control ang kasulo sa barangay 310 Santa Cruz, Manila bandang alauna 50 nin mag-umagahon kasudma. Nagpuon ini kan nagtalikod pang Miyerkules nin banggi asin nag-abot sa ikalimang alarma bago na palsok. Ana sulo iyon consist ka na mga light materials na rong asin man at the same time yaon man duman BGMP kaya taas tulos nin alarman and pip alarm. Sigon ki Senior Inspector Alejandro Ramos, Epican Manila Fire District Intelligence and Investigation Division. Erak ninjos dahil man subot na sulo ang BGMP asin ang mga nakakulong anday man paharali o pinagarilipat dagdag pa ni Ramos. Kung nasulo pagad so opisina kan na BGMP o headquarters baka nakadrolag sa mga preso. Sigundig din nagpunan kasulo sa mid portion kan lugar asin nagngalas na sanaman ang kagawad kan nasambit ng barangay na si Ryan Laksena kana biglang magwarak ang kalayo bandang alas 8:30 nin pagkabanggi. Nasa 500 na pamilya na apektado kan kasulo, 250 ang harong ana nasulo. Mientras nanduang babae man ang lugadan, napaka-populated po ka na lugar asin mga harong iyon gibo sa naman sa mga light materials. That's why prone po talaga sa fire o kasulo, sabi pa ni Ramos. Pinagpuuna naman kasudma kan Bicameral Conference Committee na pagtukar sa day nagkakatugma mga probisyon kan proposed 6.3 trillion pesos national budget para sa 2025 na pinagsagibo mismo duman sa Sheraton Ballroom Hotel sa Pasay City. We owe it to every Filipino who wakes up every day trying to make ends meet, hoping that their government has their back. Let's give them a budget that says, yes, we hear you, yes, we care, sabi pa ni House Speaker Martin Romualdez. And yes, we are doing something about it. I know we can get this done and I know we can do it right. Dagdag pa ni Romualdez. Ray na. Kaya lang garuali una so akap. Mayo nang makakayakap kan budget kan akap pag-arog kayan. Pigpaparainitan baga kan ibang senador, lalong-lalo na si Senadora Amy Marcos.
Aliw na ngayon akap. Diba man ng mga congressman? Padagos ngayon akap. Tapirmi kita kumakakap-kap. Ay, pambirang mga kaisipan ini kayo ni. Pundo po sa akap kaya kung minsan piggagatasan pa man kan ibang mga congressman. Tapos pag abot man sa lokal, papara dirilihin siyahan. Hinahaluan pa nin politika. Kaya nagmundo na sa party kan mga day nakaka-receive kan pundo, budget hali sa akap. Hanggang sana sa kap-kap, karap-karap. Nangyayari kan programang ini. Yan pa sa sa proseso, pagpapara pa dipisilan. Tapos yan, iba man ng mga tagalista, sigan pamili. Pero mga makapili, bakong makapuno. Hindi po ang nangyayari kan programa kan akap. Saka baka usa naman yan kung anong mga programa kan sa tuyang gobyerno. Imbes na direktang makaabot duman sa mga nagtitios talaga. Uy, grabe pa ang mga proseso kung ano-ano pa ang mga inaagihan. Pag pinaagi sa local government units, lo mismo. May makapili. At ang duman paghali sa budget, hali sa gobyerno nasyonal, makapuno pa. Pag abot tigdi sa baba, mga makapili na. Nagdadakol ang makapili pag abot sa pagpapaluwas ka na budget na ini para sa akap. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ayan, iba. Sige, saan ang tingag-tingag, ano daw nga kung may makap-kap. Puro paglaom sa naisipan. Pag-abot sa mga arog po kaning programa kan sa tuyang gobyerno, kung minsan aldaw na daing isayod, duman sa mga daing aabuton. Maray sa mga masigkat, ay, namulok-pulok tolos, maski mayo nga sa listahan. Nagpaparay insister. Yun ang problema kan programang ini. Diba mga nagpaparap pirila, mayo man nga ni sa listahan dahil man nag-agi sa proseso. Ang paghuna kagad kan iba, pagpaparataw-ana sa nasinda, dahil mag-agi sa proseso. Ano po ang dipisil kan mga ayudang ini kan sa tuyang gobyerno. Na gusto man, ano ba mga kababayan niya to, pagparaduhulan na sana. Ayuda ali sa gobyerno, dawa pogrot na ang gobyerno. Yaday po masin son Pilipinas, pag-arog kay ni perman sistema niya to. Na gusto, pagparalibreho na sana. Milita may mga ayudang itinatawan sa tuyang gobyerno, yun na sanang pigpaparahalat kan ibang mga kababayan niya to. Ayaw na naman niya sa ayuda, matutupad na naman ang sa tuyang pangarap. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas. Kung naghihiring nga bagay, nagtatrabawan iba, bago magparahinosla, magparahinosgak. Minsan kaya, inaasa na sana baga sa gobyerno ang pagkabuhay kan ibang mga kababayan niya to. Total ngayon, may maabot na naman yan pundo, may ayuda na naman ngayon. Sige, gisan na ngayon kita ngod.
kibit balikat ni House Assistant Majority Leader Sinman Zambales 1st District Representative Jefferson Kunghon ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na sarong cover-up sa naman ang ikinakasang impeachment complaint laban sa iya para daimarisa ang mga kapalpakan kan administrasyon ni Marcos. Ang tunay na urulay digdi an may nawawarang kwarta ang sa tuyang gobyerno. Dahil managin taman paggastos, nagkaigwamanin kapabayaan sa paghandle kan confidential funds, asin kay puhan may manimbagan digdi. Sigon ki Kunghon sa ginibong press conference kasuudma. Sinabi ni Kunghon na target ni Vice President Sara na mailihis ang sinasagibong investigasyon kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Sa subot malgastar kana 612.5 milyones de pesos na kantidad kan confidential funds kan Office of the Vice President as in man Department of Education na dati niyang pinamamayuhan. Napakasimple sa naman ini, we want transparency, we want accountability, asin kung sisayan may kasalan, iyo ang dapat manimbag sigun pa sa kongresista. Hindi ka sa pauro imbestigar na ini kan kongreso, nagkakaurula na lugod bagan mga paksiw. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa.
Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Pamaskong padala, NL Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 6 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Na naman pala na pinaluwas na memorandum si Governor Luigi Villaferte. Memorandum to all mayors, LDRRMC chairpersons, barangay captains, BDRRM chairpersons, PDRRMC response agencies. Weather warning and preparedness advisory. The province of Camarines Sur is expected to experience heavy to intense rain starting tomorrow. Oh, ngunyan. Na pagkahapon due to the intertropical convergence zone and shear line. According to Pag-asa, this weather condition is anticipated to cause numerous flooding in urbanized low-lying areas in those near rivers, as well as landslides in moderate to highly susceptible areas. In line with this, all LDRRMCs are hereby directed to continuously inform and advise all residents of weather updates and preparedness actions of the municipality. Conduct preemptive evacuation if deemed necessary, especially in areas susceptible to flooding and landslides.
All concerned are directed to undertake the necessary preparedness measures within their respective areas of responsibility to mitigate the impact of this weather disturbance. For guidance in district compliance, hali po yan sa gobernador kan probinsya nin Kamsur. Opening statement man kana chairman kana bicameral committee paagi ni Congressman Saldico. Sabi niya, distinguished colleagues, STEM members of the House and Senate, magandang hapon po sa ating lahat. It's an honor and solemn responsibility to stand before you today as chairman of the House contingent and the bicameral conference committee. We are here to deliberate on the disagreeing provisions of House Bill number 10800 or the 2025 General Appropriations Bill. This budget is the lifeblood of our nation. It enables government to operate effectively and deliver essential services to the Filipino people. It also guarantees that last year's progress will continue as envisioned and the administration's 8-point socioeconomic agenda to bring down the poverty rate to a single digit and elevate the country's status as an upper middle income economy. The official poverty statistics for 2023 show a compelling narrative of progress. Poverty incidence has fallen to 15.5%, significant improvement from 18.1% in 2021. This means 2.45 million Filipinos were levied out of poverty in the last 2 years. Likewise, the number of food poor individuals struggling to meet even their most basic needs declined to 4.484 million in 2023 from 6.5 million in 2021. This figure speaks loudly of the changes in the lives of many poor Filipinos. They are direct beneficiaries of the initiatives and socioeconomic programs we supported in this budget. They represent lives changed, families given, hope, and communities strengthened by continuing the socioeconomic programs and infrastructure investments in this budget. We will profoundly impact every Filipino battling inflation and the impact of calamities brought by climate change. More importantly, this budget will bring hope and optimism to vulnerable sectors that look to us for leadership and support. As we move forward, let us find ways to reconcile our differences and ensure that our efforts align with the programs and priorities of the present administration. Let us seize this opportunity to shape the legacy of our collective work, one that reflects our shared commitment to build a strongest, more equitable, more resilient Philippines. Let us approach this deliberation with a spirit of unity, driven by our responsibility to those who placed their trust in us. Thank you, and may our discussions be fruitful and guided by wisdom. Nagray na nagsisiram nangod. Na magkatotoo ang mga pinagsabing ni Congressman Saldico para maibsan man lamang ang kalungkutan kan mga Pilipino, lalong-lalo na itong mga nasa laylayan. Sana dahil na magparakalay-kalay ang sendang buhay. Hamak mong lampas 6 trilyones de pesos ang budget na naman kan sa tuyang gobyerno. Yugon-yugon iton. Nabasasari raw sa na mga iton. Kung minsan ay nagkakapira sa nabagan intirong nakikinabang kan mga budget na ini. Kung yan napapaduman man sa mga tul-tul na programa kan sa tuyang gobyerno, ay
ta mangonsumisyon ang kadakla ng mga Pilipino. Kadakol man kan budget, ang nangyayari kaya, minsan nagkapirasan ang inaabutan. Amak mong sa siyudad sa Nakannaga, nagrereklamo na sa mga kababayan niya itong napiktaran kan baha. Nasubot, tinaot, 32 milyones de pesos ni Presidente Marcos kay Mayor Nelson Ligacion. Kung tatawan ngaya, ang mga taga-Naga, lampas pang yung tigsararong milyon. Ang lambang saro, ay pambihira niya ako. Ano ang nangyari? Sa maugmang lugar, maguluho na bagaan, maugmang lugar ko niya ng mga panahon. Apisar Ken, sinasabing maugmang lugar, kunyan na ngunyan, kaya mabatang lugar. Ay, santisimang buhay tayan dyan sa Naga. Sabi, bako ng Naga Smile, Naga Smiles. Anong nangyari sa siyudad kan Naga? Mayor Ligacion. Hindi ito palabyan ta, baka mag-react si Ma'am Kyle. Si Pai Nilsson niya. Pambihira. Ngunyan sa nanaparo kaya na nanganaan so siyudad kan Naga kan baha. Tapos nanganaan manin budget. Nagkaorola pan paksiw. Ay indang buhay ini sa siyudad kan Naga ngunyan ng mga panahon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kundi dahil man daw yan na nanganganaan na pamumulitika ang siyudad kan Naga ngunyan pong panahon. Nagdadangadang na bayaan eleksyon. Dakol man kan nagpapapil na dyan po sa siyudad kan Naga. Kanya-kanyang mga pakulo, ang mga politiko man dyan. Siyempre, milita arog kaya nang nangyari sa siyudad kan Naga, puro na sanan basol kay Mayor Ligacion. Man gayod, may mga nakapalibot pa man baga kay Mayor Ligacion na pwedeng mga basulon. May vice mayor man, may mga kagawad. Nagpapairukan sa rong lugar, yaon dyan ang sangguniang panlungsod. Siyempre ta, siyudad, o ano ang ginigibo man kan sanggunang panlungsod kan Naga. Man po yan pwedeng ibasol sana sa alkalde kan Naga kung iisipo. Kung diyan nangyayari, may halo na ining mga pakaraot. Kumbaga, demolition job kay Mayor Nelson Ligacion. Yan man po sa Banwan kan Calabanga, sigun ki mayoralty candidate Eduardo Severo, pag-explicar ang struktura kan creeks and river sa Banwanin, Calabanga. Kung saan pinag-aadalan ninda gamit ang Google Earth kung paano maibitaran ang flash flooding, asin maging marikasan pagbaba kan tubig baha.
kan sarong bistado niya tong punong barangay sa Banuan kan baaw. Tama lang na iwasan itong mga taong habo sa imo. Ako man sindang mga bulawan para tawan mo nin balyo. Ay, pambira. Konselo man ang sabi mong ini. Pinipirit man isambali sa 1st District Representative Jefferson Conghong sa press conference sa House of Representatives. Dapat gamiton ng pagdangugan Blue Ribbon Committee bilang dahilan tanganing day atubangon ni Vice President Sara Duterte ang subpina na ipinaluwas kan National Bureau of Investigation. Nahilang man kaya ninda na talagang pinagbabantaan niya ang buhay kan sa tuyang presidente, ang buhay kan sa tuyang speaker, ang buhay kan sa tuyang first lady. Asin lalong-lalo na may mga kaso pa siya na kaipuhan niyang atubangon, dagdag ni Conghon. Pinaggangalas ko dita kan kordonon ni Vice President Sara Duterte sa kani polong sa Kongreso. Maayo bagang naginibo sa mga congressman. Hindang mga congressman ini. Pag dyan sa kunyan, mga committee hearing, abang iisog. Ang mga poderoso, pero kan kinordo na, ay maayo na. Hanggang sa naman sinda kaya sa mga oro investigasyon, mayo man isog na gayo. Ikon man sa National Bureau of Investigation, NBI 11, sarong babayan nagalok nin legal na tabang sa biktima na pinagbayad niya na 600,000 pesos para mareglo ang kaso sa NBI na nagresulta sa pagkaka-aresto kan suspetsado. Sabi digdi yung isang complainant natin for the entrapment, nakabigay na siya ng more or less 600,000 because he has a dismissal case. Tapos ina-appeal niya sa Department of Justice. Tapos na-meet niya itong subject na promising na she can execute a favorable decision sigon kay Johari Guro kan NBI 11. Subot, ginamit ka na suspect ang manibaibang detalye kabilang na ang mga cellphone, social media accounts sin ginagamit pa man ang pangaran kan sarong opisyal halis sa NBI 11. Nanganing makuantiwala kan sa iyang modus. Presenting mag-atubang ang suspect sa kasong istapa, paggamit kan illegal na alias, asin ang pagpapabistong sinda magkakaparyentes. Padagos man ang investigasyon kan mga autoridad kung may iba pang mga kasabwat ang suspect. Maluman ini Nagbiklad na kan sa iyang mensahe si House Speaker Martin Romualdez. Pagpupuon kayan na bicameral conference meeting na nagkakaparehong mga probisyon kan
proposed 2025 national budget duman sa Sheraton Ballroom Hotel sa Pasay City, Kasudma. Pinag-inganyuman yan mga kapwa congressman na magkasundo sa pinal na version kan budget na makakatabang sa mga Pilipino. Yaon man sinda Minority Leader Marcelino Libanan, Deputy Speaker David J.J. Suarez, Committee on Appropriations Chairman Saldico, Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr., Marikina Representative Estela Luz Kembo, Senador Grispo Sinman, Senate President Ches Escudero, as in Senate President Pro Tempore Jingo Estrada. Man sa Cebu, sigon ki Regional Director kan DSWD7, Shalane Marie Lucero, kay puan na protektahan ang mga kaakian hali sa delikado. Kaya dahil na sinda pabayaan sa mga tinampo. We have a robust interagency task force focused on anti-mendicancy in Cebu City, which aims to rescue children involved in begging or similar activities. This ordinance also applies to children caroling near moving vehicles, dagdag pa ni Lucero. Dinagdag pa man ni Lucero na ang mga magurang na nagatutugot sa indang mga kaakian na mga ruling sa mga lulunadan na pwedeng maaresto basado man sa mga lay laban sa pang-aabuso sa mga kaakian. Mientras na pinag-report man sa opisina ni Cebu City Mayor Raymond Alben Garcia na sobra sa 40 katawo na nag-apply nin permit para magkaroling duman sa Cebu City ngunya na Pasko. Asin inaasa na harani nang ipahayag ang mga susundon para sa mga tagaluwas kan syudad na gusto man magkarol. Morning ki dating Konsal Sani Maestrado kan syudad nin Iriga. Siyempre kay Madam Carol, inantunay na Carol. Digdi may libreng makapagpahayag o libre dan pagpahayag kan gabos pero dapat pamangiraray mag-ingat lalong-lalo na sa social media. Iniyan pampudan kan Department of Interior and Local Government o DILG Camarinesor sa mga opisyal kan gobyerno sa mga isyong aapon kay Vice President Sara Duterte, Presidente Marcos Jr. asin sa nagkapirapang nasa ladukan administrasyon o kaya sa Vice Presidente.
Ilalarga naman kan Commission on Elections sa Disyembre ang mga importanteng impormasyon napit sa automated counting machines bilang paghanda sa 2025 midterm elections. Sabi, Korean government Ito, Korean government. Korean firm. Mamaniobra kan eleksyon sa Pilipinas. Sana mayo ng hokos-pikos. Saka ito, dahil baga nahalian mga hokos-pikos. So yung nag-i-eleksyon, digdi po sa tuyang nasyon. Nagpatanid man si Senador Win Gatchalian na pwedeng maglubuan bilang kan mga college dropout dahil sa pagbaba kan kantidad na itinataw sa mga benepisyaryo kan tertiary education subsidy. Sa nakaaging deliberasyon sa proposed na pundo kan Commission on Higher Education, pinag-ingganyo man ni Gatchalian ang komisyon na liwat pag-adalan ang kantidad na tinatao kaini sa mga benepisyaryo kan TES tanganing masiguro na makakapagtapos sindanin pag-aadal. Pinaliwanag man kan CHED na dawa may 200,000 na slots para sa mga TES grantees kada taon nakaresibi ang komisyon kan 2021 sin 2023 then 1.6 milyones na aplikasyon para sa TES grants. Dahil digdi desisyon ang United Student Financial Assistance System for Tertiary Education Board na babaan ang kantidad kan grant tanganing maglangkaw ang bilang kan benepisyaryo. Sa ibong kaini nakapag-accommodate sa naman ang komisyon ng 250,000 na benepisyaryo. Kaya kumbaga ini pong subsidy sa tertiary education nagpapara bawas ang budget. Kaya sigun ki Senador Gatchalian pwedeng dakul anday makapag klase. Minsan kaya pag abot sa mga arog po kayo ng budget na nagiging problema kan sa tuyang gobyerno kung arin lugod sa mga dapat tabangan pigpa para tatabtaban ang budget, pigpa para barawasan. Hoy, good morning ki Ana Parcon, nagwawatsing palan duman sa Montalban, Rizal. Kumusta po sa Indo dyan sa Montalban, Rizal ki Ana Parcon. Kumusta man dyan sa San Isidro ki Manoy Felix Castillo. Dyan po sa babat niya nasinman ki Lynn Pantiserguino. And of course ki Ate Marie Manaog saka sa pamilya Coronel dyan sa Masuso.
duman man nga ni palan sa Kasoreko to makakamati man in 12 oras pag Disyembre 1 na brownout sa nagkapirang banwa na sakop ka na Camarines Sur 2 Electric Cooperative dahilan sa preventive and corrective maintenance kan National Grid Corporation of the Philippines. Sa Domingo, maray pa duman ta Domingo. Ay ano man na. Padabaan Kasoreko to. Ababa pati ang taripa sa kuryente duman sa Kasoreko to kumpara digdi sa Kasoreko 3. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdum. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast.
White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguwa na kitang 41 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kulpalan kan mga nakapasar na naman ngunyan na mga nursing student, mga registered nurse na. Congratulations sa Aki and Mading Malo Kalubaki. Asin Pading Tumas Kalubaki, si Marijon Kalubaki, ibahan sa mga nakapasar bilang registered nurse. Sarong Pinoy man na wanted dahil sa bilyones na pesos na investment scam na naibalik na sa Pilipinas matapos maaresto ini duman sa nasyon kan Indonesia. Naaresto kan Interpol sa Indonesia ang sarong puganting Pilipino na sangkot sa mahiwas sa bilyones de pesos na kantidad ng investment scam. Pinagbisto ni CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III ang suspect na si Hector Pantuliana na nambiktima sa buot nin ginatos sa maniwiwang party ka nasyon. Sa sarong press conference naman sa Campo Crame, sinabi ni Torre
na nasa Cote Sector, Pantulyana, mientras na palipat-lipat ini hali duman sa Bali, Indonesia, pasering duman sa Hong Kong. Kan nagtalikod man na taon, pinaghahanap man kana pulis ang suspect na posibleng leader o nasa langkaw na posisyon kan organisasyong nagpapabisto bilang lehitimong negosyo. Storyaman kan sarong biktima na nagdulok sa CIDG, nagagamit nin politiko, banda, sin mga uniformadong personalidad si Pantulyana dahilan para makaengganyo siya nin dakul na mga ma-invest nin kwarta. Ay pambihira. Magtios kanoy. Nakatabang man subuotan na Pantawid Pamilya Pilipino program sa pagpapababa kana bilang kan mga aking nagtatrabaho sigon sa Philippine Statistics Authority. Ang mga kaakian na edad na 5 anyos hasta 17 anyos na nagtatrabaho asin nabawasan ng 26% na naging 1.9 milyones na sanaman ang nasa 1,048,000 dati ka na taon 2022. Para man sa 2025 may nakatagamang 114.2 bilyones de pesos para sa Purpose Program kung saan 4.4 milyones na pamilya ang benepisyaryo. Nararom ka na Purpose Program ang mga aki sa sarong pamilya na benepisyaryo kan Purpose iyon dapat nag-aadal tanganing magpadagos ang nare-resibin ninda na ayuda. Diyan na ibabagadigdi, kinakahirakan na lang kan ibang mga paratukdo, pati na kan nasa DSWD, dawa day nag-comply ka na obligasyon an iba po mga miyembros kan Pantawid Pamilya Pilipino program. Kaya kung minsan dakulpuan day nakaka-utob sa mga policy kan Department of Social Welfare and Development, sa mga dapat gibuhon kan sarong miyembro kan Pantawid Pamilya Pilipino program. Kundi natotolerar ini pigtutugutan man kan mga yaon sa DSWD. Kung magparahigpit talaga digdi sa mga o sa ibang mga miyembros kan Pantawid Pamilya Pilipino program, dakul po ang magkakataranggal. Ang paguna kaniba, libre do na sanang magparaayudan sa tuyang gobyerno. Dawa day ginigibo so obligasyon kan sarong miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino program.
nahagadan bagasindanin mga community service antes pong ma-release, saka may record man, may listahan kung ano sa indang mga pinaggigibo. Nilita miyembros kan purpose sarabo nang magtrabaho ang kadaklan. Tapos dakol pong mga proyekto na pigpapara dilensyahan sa naman asin nakatiwangwang sa ini sa dapat na investigaran kang Kongreso asin man Senado. Trilyon na naman yan ang kantidad. Hindi man mapapakarhay ang mga programa po kan sa tuyang gobyerno. Dakol na naman na kwartaan na gagastuson, sasayangon sana. Di sana sa mga flood mitigation program na ini kan sa tuyang gobyerno, grabe po baga na pigpaparagastos. Dapit sa flood control project, alagad ano nang nangyayari, entero na lugod pigbabaha. Kuwasa, pigpapara tarabtaban po ang budget, pigpapara derelensyahan. Kumbaga, dahil man nagkakaharama na tultol ang mga proyekto, dapat digdi sa flood control. Isipin na sa nanindo, yun yung Bicol River Basin Development Program, bubuhayo na naman. Haloy na bagayan, dahil matapos-tapos, anong klase ang programa kan sa tuyang gobyerno? Sagkod ngunyan dahil pag-iraray po natatapos ang Bicol River Basin Development Program na ini. Nasaro sa pwedeng mag-control ka na baha digdi po sa probinsya kan Camarines Sur asin man Rinconada area. Kaya dyan po naggangalasan sa tuyang mga kababayan na pigpaparabaradjetan. Yan ang manunungod sa flood control. Ang treste padigdi, isa ng mga sa drainage. Tapos, kaibahan ang road widening, dahil baga tarapos. Porotol-potol, pigpaparatarambunan sana, kaniba pong mga kontratista. Itong drainage, imbis na mapakarhay, nagkakasurulat lugod. Alagad, milyon ang mga binabudget dyan. Yan isa ng baaw to irigang road widening na ini. Haloy na bagang panahon dahil matapos-tapos. Tapos ang mga drainage dahil man surumpay. Bako pong makangangalas na bahaonan sa tuyang lugar, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Digdi pa sana sa mga proyektong pinag-i-implementar ka na sa tuyang gobyerno, grabe na ang kapalpakan para makontrol sana ang baha. Dawa gayud pirang trilyon ang pagpara gastuson o bilyon kan sa tuyang gobyerno para sa mga flood control. Kundi man pinapakarhay ang mga proyekto. Pero pa kayan, mayo man garantiya kung anong klase ang nahaman ng mga proyekto.
Isa ng mga sa tinampo, sa drainage. Kaya marisa mo, pag igwang minaaging kalamidad, baha pa sa nangani yan ha. Nagbabaragsakan ang mga drainage. Diyan nga ni po sa San Jose Baybayon, sa Banuan Kanbuhi, dahil pangani tapos sa proyekto. Itong road concreting saka drainage. Uy, mala, inatong na so drainage. Ay, pambihira niya akong proyekto inikan sa tuyang gobyerno. Mahiling mo sa mga kabilya, saraditon. Tapos, haralakwaton. Baka so timplada kan simento ka ito, ampaw pa, malumuyon. Kung ba kung inaatong, ano ba, minabaragsak sa nabagaan mga drainage. Hamak-hamakon mo yan na grabe ang binabudget. Tapos arog sa na kaya na nahaman na proyekto. Kumbaga, grabe ang gastos. Tapos nasasayang sana, mayo man na kapakinabangan. Kaya dapat po mag-isip-isip na digdan sa tuyang mga kababayan. Mababantayan ang mga arog kayo ng proyekto, kundi kaso man pagparabantayan. Kung ang nag-gigiribo man, sinasaputizing, useless na naman. Tapos, ang nagmo-monitor ka na project, ang DPWH, pinapabayaan sa naman dahil man nagsusunod sa tamang standard kan proyekto. Kung talagang maghigpit po ang DPWH dapat sa mga arog kayo ng proyekto. Ayan, ito dahil matultul ang sarong proyekto. Pirmahan ang nakakontrata. Kung talagang maluyan pakagibo. Pero yan sa dapat gibuhon kan DPWH ba kung pigpaparatugutan man ang mga kontratista na magpara sabotahihon ana mga proyekto digdi po sa satuyang nasyon. Kaya ba kung makangalas na bigla na sa nang kumbaga nadarapla sana tapos inaaratong inaaralibwag mahiling mo so drainage yaw na sa tahaw kan uma inaratong sana o kung kataid sa salog o mga slope protection oy nagtitiripak sana. Parehas man yan kan proyekto kan National Irrigation Administration. Nagkaindulo, mayo ng patubig. Kunya na mga panahon, mahiling mo ang line canal kanne, mayong tubig. Tan inaasikaso na magpabakal nin bagas. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas, bako man yan trabaho ninda na sindanan magpabakal kan bagas. Sinasaklawa na sa obligasyon ka na National Food Authority. So, NFLO, good, mayo ng trabaho. Nagpapabakal, nagpapatungod din bagas po ngunyan ang National Irrigation Administration. Namak mo sa ng mga kalungkutan yan sa gobyerno. Sinasapawan na ang ibang ahensya. Obligasyon nindang magpatubig, pinapabayaan na patubigan sa mga parao manyatong mayong tubig.
mas madali kayo magkakwarta. Digdi sa pagpatungod din bagas. Tawan ibang bagas na pinagpapatungod, mga remel, borobinlod. Ay, hindang buhay tayo. Yan ay nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Alado Technical si James Oco. Sa information si Don Cabrillas. Down man si Engineer Abelindon Toralion sa muya pong Chief Technician. Man sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sendong day